Isaac Olanya, Jimmy wun kede amego kadi wu ka laber pien obedo tic ame Jon otiyo en omiyo wan obino kan mewa me lao dong dok ociti paco tic ci wu kom wun ito guru ki neno pe tic me nyuto ni man obedo toro kede papo ame tye agweyo piny me neno ni mac me pati me capaci i kikku kacel kede i Icacuri olyel ame pe otimo ngo pe oto Atimo i kwo wun-ni. Man obedo minwa oryem aye nang tye agweyo ne i Omoro District. Ati kwanyu. Miso jam na tye kan man acwali me timo iye mac, mac me wi got. Atamo joni wun tye neno ni kop me lako kode owec piny man dong omito kong dwog paco ka kana me mac dong tye atimo ngo? Alyel iye. Nyo ni i cawa-ni jo me i Acholi ducu ma mito kwe kweya kekanogi ko wun ibino wunu kekane, pien wun obedo tic aennu. Jami-ni tye kane. Wek, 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 wek. Jo amito, jo amito Man wan aye aye jo me Pader, won kom en tye abic me Pader. Ineno twoni? Ineno twoni mo? Cate wunu i leng kene. Cate wunu i leng. Pe icate ko i leng kany. Won kom adek me Central Division en yene. An won kom adek me Murang'a en yene. Eka an won kom abic me Omoro en yene. An MP me Agago West en yene. An MP me Agago West en yene. Council abic Central Division ene. MP Lamwo County ene. Won kom abic pa Ker. Man twoni pwony me omiyo wun olok ma Lujudaya nino obedo won kom abic me kin bure. UPC! Man en jami ma wan obino i cabit ca ote tuko ni IEBC olokre dwogo i UPC. Agamo ni ticca me wan otiyo bedo ka me juko candidate an pe olok. Ngat ame abino lok kan tin obedo adwong party president. Ento amito akubo ka kome cen keken pi omegiwa kede omegiwa i Acholi. Gin ame omiyo gin ame orwoni mono nino ka omakere ki min boyo ca mere te bedo amit nongo gin onoto obedo kare ni ka omito ni bedo UPC bedo amit te lokke ni Acholi kede Lao myero omakere bade ni boyo ki ningo ki nino. Gin ame myero inge wunu i Acholi man i kare me okone jo oromo bote i Kenya otiko ni lori mac tugi ni obino oryem muno jo ame otelo jo pe obedo ka lao ngat ame otelo wi jo onongo obedo Musia muruni Peter nga oora ame obedo atin me ngo me Acholi i kare ame okwao bote ni myero ibed ngat ame atelo UNC obote te koni aburu aye te wek adoko wod apeny kom jo i paci. Ripot a wan obino nongo kano woro pa jo wan obino ni jo i paco ame owoto nongo ce okobo ni onongo ce okobo Peter Ola. Ka Peter Ola gin kacel ki rubone romo makere karacel te ryemo muno. Ngo atimo lanyo nenge gin kacel ki racel acibi jo ke do te tiri yogi pe oromo turo loc i Uganda piny. Ka akobo ni akobo wenu lao kede acoli Makere bene ni nino kacel kede ngo? Oyo, me we Uganda dwogure acel, kutu ba miwu gum. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo adit. Adwong, ah, Timewero Kiza, ah, ilwonge wa Secretary General. Igi layata.